Ӳнер музейӗнче улттӑмӗш хут Чун киленӗҫӗ курав уҫӑлчӗ. Ҫулсерен кунта Чӑваш Енрен ҫеҫ мар, кӳршӗ регионсенчен те ал ӗҫ маҫтӑрӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Курава хутшӑнакансемшӗн ал ӗҫӗ професси мар. Ҫак теттесемпе тумтирсене е картинӑсене пушӑ вӑхӑтра тӑваҫҫӗ вӗсем. Апла пулин те вӗсен пысӑк талант та, тӑрӑшулӑх та, ӗҫченлӗх те пурри туйӑнать. Ҫак курава ҫулсерен йӗркелесе пыракан Людмила Кадикина пултаруллӑ ҫынсемпе паллашма кӑмӑллать. Вӗсен ӗҫӗсене нумайрах ҫынна кӑтартма тӑрӑшать. Мордовирен килнӗ маҫтӑрпа Людмила Ниниковӑпа вӑл 5 ҫул каялла паллашнӑ. Халӗ кашни ҫул вӗсем пӗр вырӑнта, пӗр вӑхӑтра тӗл пулаҫҫӗ. Занимаюсь я гелешированием. Эпӗ пусма ҫунтарса тӗрлӗ япаласем ӑсталатӑп. Франци техникине эпӗ 2009 ҫулта вӗрентӗм. Мана ҫакнашкал салфеткӑсем илӗртрӗҫ. Ҫавӑнпа та туса пӑхас-ха терӗм. Ҫулталӑк хушши ӳнер шкулне ҫӳрерӗм. Нихӑҫан та вӗренейместӗп пуль тесе шутлаттӑмччӗ. Ҫапах та вӗрентӗм. Светлана Бойко вара ал ӗҫ маҫтӑрӗ те, коллекционер та. Хӑйӗн ашшӗпе Сергей Ухянкинпа тӗрлӗ паллӑсем пуҫтарма кӑмӑллать. Вӗсене куравра та курма пулать. Представляла тут неоднократно. Хальхинче ҫакнашкал теттесем хатӗрлерӗм. Ывӑлӑн нарсӑм 14-мӗшӗнче ҫуралнӑ кун пулнипе кашни ҫул ӑна валли интереслӗ япаласем тума тӑрӑшатӑп. Хальхинче ҫакнашкал 15 упа турӑм. Курава пуҫтарӑннӑ ал ӗҫ маҫтӑрӗсем ыттисем те чун киленӗҫӗ тупасса шанаҫҫӗ. Сусӑрсем валли кунта мастер-классем ирттереҫҫӗ. Ҫын патне ырӑ кӑмӑлпа, ӑшӑ туйӑмпа, ҫепӗҫ кулӑпа пырсассӑн вӑл та сана ҫавнах парнелӗ, теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Филатова, Андрей Шоклев.